Ngudiang bangké kaput aji kén putih? Putih artiné suci, né mati né séda pang nyujur genah suci. Bas ruwet, yén bangké kaput aji don biu kadéna sumping. Apa benar ada itu? Cang matakon jak ci jani. Apa? Né nyuh né butuh penyor apa kéngkén? Yén menurut ci apa tau? Yén butuh né masa duur bulu. Ci otak ci. Jangan emang agak. Cang matakon jak ci, butuh penyor apa-apa? Ada, ada, ada. Jero bendésa apa niki? Nah, jero niki, niki. Tiang padahal apa benang petén ke tegul. Eh, duur, duur, cang. Berarti sing butuh ada itu. Apa? Buah. Buah, udah tau. Buah nyuh kan? Oh. Bukan sing pada pelih. Jadi jero bendésa tuntut ci. Ci orang pelih, baru. Sebenarnya provokator kan? Ci sebenarnya provokator. Cuman kan ci. Cang matakon jak ci, Lir. Apa? Jani kan karya agung dini. Benar. Pasti misi Sanggah Surya. Misi. Adi di Sanggah Surya tu bilang karya agung misi biu lalung. Béh, bawa buci mancing. Nyak bin becang ke pelih sini. Sing nawang ci artiné. Yén benang matakon cang. Pesak nak bangko. Biu lalung. Saja. Merasa dari dua suku kata lalung melah luung yén bedasar keneh raga mayadnya melah luung rahayu pamargin yadnya. Jagatné nemu rahayu. Wah, ayah. Wah, ayah, tutur Pak Pagar. Ternyata, apa orang ci biu lalung, eh? Melah luung. Melah luung. Au. Tu ada biu lalung, eh? Au. Ci bes ruwet ngartiang biu lalung. Ada ruwet. Kenapa madan biu lalung? Au. Karena biu tu sing mabaju. Coba biu tu kaput aji tepung, sing biu lalung ada. Apa? Godoh. Ci jangan ngai, kan tu benyah, ketuang. Adi jangan taring. Ih, taring. Au. Berasal dari kata caling. Caling. Pang mawibawa ning lah gaé. Wah, ci bes ruwet. Misi apa? Misi kelabang. Kelabang, kala bang, kala ngarané waktu bang Brahma. Nyén liwat di betén taring man panglukatan Ida Betara Brahma. Wah, iya. Koné, koné, tu koné. Ci bes ruwet-ruwet ngudiang nak ngaé taring. Apa keranané tu taring? Kalanggu tongos ngetis. Aduh, aduh, gitu. Bin sik cang matakon jak ci. Apa? Ngudiang bangké kaput aji kén putih? Putih artiné suci, né mati né séda pang nyujur genah suci. Bes ruwet, yén bangké kaput aji don biu kadéna sumping. Ci jaman jani, nah dadi kita luung sih masih, tapi cang bangga. Bangga engkén. Odalan karya ageng dini, Oh. Mara iseng cang lewat di pas unak muspo. Benar. Pih pakaian jero mangku niki seken-seken putih luar biasa. Antara pengurus dan jero mangku, ada jero mangku nyak saling ringuang ada. Maksud ci engkén? Yén jumah cang lén, Lir. Lén engkén. Mangku belingsir. Oh. Muman be sing ngidang. Benar. Diang baju sing ajak pengurus sing kanti misi lipan bong baju. Jumah ci. Ah, belingsir ngedeng kuku sing bisa. Man? Gasné ada karya bu jumah cang, karya kéné bapak dudus kéné. Oh. Kan onyang masyarakat ke pura. Benar. Pé ya suud muspo. Jadi jero mangku munggah jadi ngambil tirta di bali pelik, eh. Saja. Jeg ka ditu kerauh ba jero mangku, eh. Kerauh engkén? Damuh paduka Betara sareng sami. Pecah ka mengejar di belakang nih. Oh. Aduh, apa tumben jero mangku kerauhang? Benar itu. Ada mirah koné di tengah tirta, eh. Oh, misi mirah. Misi mirah. Mirah apa warnané? Mirah. Bang, barak asané tu. Ah, apa benar? Tapi agak coklat-coklatan. Begitu. Pecang langsung mara orang ada mirah, cang udah di jaba mekecos ke juruan. Kemudian? Nunas paling malu. Nunas tirta, tau. Nunas tirta. Langsuan mirah, eh. Langsuan mirah, eh. Begitu. Bin maning cang mencret. Ada mencret? Ternyata gigin jero mangku, Kles. Aduh. Tu maka dari itu tiang nunas ring para prajuru. Pang ten pocol jero mangku madan jan banggul, jan tu alat, banggul tu menghubungkan Ida Betara. Masa ragané ngelah jero mangku pakaiané kumel-kumel. Yén cara niki luar biasa, tepuk tangan dumun buat jero mangku sareng pengurus ini. Luar biasa. Raga mabakti ke pura tu, pih bembo jero mangku pakaiané putih, bersih. Tu mara pang. Siap. Mijang. Eh, Bang, eh. Konén. Ada kangguang kita nih. Sing dingeh ci mara, orin jak juan asal bekéné mara magejreng. Lé, Bang, nih, magejreng apa ini? Lir. Konén. Oke. Sing iman mula mantriné lén. Harus nih ajak ci mai. Kéweh, Cang. Adi kéweh. Nada impress orang tuh. Kalian pergi no, nih ini sisan mantri kang wah. Jauh jadi mantri nyak raga jak patnya berangkat ban sih. Ini udah nih. Mulih onen mau. Bawaan malih pisan. Daging hitung satu, dua, tiga, jreng. Ajin, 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 ajin. Satu, dua, tiga. Ada. Eh, lamun menyan coba nabuh, eh. Ada. Orang sawan, baik contoh, Wan. Cang koh, orang nak belok. Tadi ngekoh. Nah, cang dua gendas. Nah, sing, sing, sing. Aduh, melinggih, melinggih. Kija, Ci. Nah, kija, Ci. Pemulih. Do, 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 dini ci muyak kan? Nak makarya, ada, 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 ini patuh lengah. Oh, kang ngeman contoh. Orang naik. Aja mungkin cidau. Eh. Weh, mana hanya karena gunung ci muyak kan ini? Ada yang tercoreng ci. Ada gitu. Mani premo ragu udah nih, sadong alih lebih mana dia? Sombong ci ya. Cara artis papan atas kan ci jak dadua. Sombong sing demen. Enggak, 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 parah, enggak, enggak, enggak. Nah, yén to nyongkok adané di negak, yén di télé. Mikir. Dijané kéweh sebenarnya tuh. Inyak nampi pis bisa. Nak ngayah polos ci nampi pis. Engkén batu, eh? Ngayah polos. Awas melebos juang tuh pis nah. Ida dané niki saksi sareng sami nggih. Awas mantri niki kanti juang pis lagi ngayah. Dia dulu kemo tuh. Kan kerang sentimen dulu. Kisi-kisi mara aja sampai. Ci kisi-kisi mara tuh. Aduh, sing enak, enak. Nikon tukang kenang atlet. Atlet apa? Antara tulang dan kulit. Ayo, ganti, ganti, ganti. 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 Ci, mau kenang. Eh, pembina niki. Api pembina. Kaya aja. Sing ya, tiang kenang di bensin sini. Aduh, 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 ini barak dong. Serem gitu. Iya, ini belok, nak lén pelih. Mijang. Cepat nih, kondén tukang kenang megah. Kali yang batot timpuk kemana ya? Aja, Sam. Sekarang Bayu. Sini kok pantas. Nah, ngapik. Dia penabuh profesional. Adi cara beduk di masjid bunyinya. Cengeng aja. Kau mau balik di situ, Kak, naik. Si orang apa? Si bekelusan, si. Cara PKB di center gitu. Kéné apa sing bisa menghargai seni? Do tiap center ini kadéna ini harus bisa menghargai seni. Oh, itu nah. Mijang. Satu. Ada. Eh, tinggal cio. Mara satu coba mau kejreng. Satu, dua, tiga gitu. Enak caranya, Wan. Gumin cigen pali. Mungkin boleh, ya? Sing cang sih sebenarnya pelih. Coba lebang langsing si bareng ngejreng. Pragat sebenarnya. Yén kéné benal ke sing pragat tuh. Kan caranya nih. Raga, kéné ragané tes mau kenang ben po. Nah. Yén kanti ragané sing bisa mau kenang. Nyanang pemulih. Sekan nih, gugu aja menyincang. Benar, benar. Itu mau kenang nih. Gal. Orang sing ci nyemak-nyemak ngawak selang pakai selangnya. Adi selang kenang nih selang. Silih, silih. Pinjam. Kepuk kenang ben selang. Adi jak edek ji belok ini adi. Saya belok ke punya. Eh, ini tiing ada, ini tiing, tiing. Saya tiing kaso tuh, kaso kuning ada. Adi kaso, adi kaso kuning. Oren tuh. Ada. Benjang, benjang yang masalah aja jak jang belong cuma. Nongcret oh nggak mau. Tapi nongcret. Gumi payang, gumi nongcret. Cret nong gitu naik nong. Waduh. Nongcret, cret nong mau misan. Nah, igal, igal, nyen ke igal nih. Yo. Siap. Yén. Ada. Kéngkén ngigel pepatut pajang rérén itu. Lo sentimen penabuh, eh. Ada penabuh. Gelah ngigel pelih gamelné. Aduh, pelih kendang merérén penabuh, eh. Ada, aduh, pelih nepak kendang. Ci ngajak nyekang cang ci dini, ha? Sing ada kéto. Hah? Odor. Odor. Kéné. Kéné. Adu mengen patut pajeng. Dija peluasan, kejukut paku dija peluasan, merérén. Gitu. Tuh, gitu. Nah, yang ngomong nih, Blé. Ci ngambul, ci. Nih, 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 nih. Nih, nih, bepok, bepok, bepok. Ulang, ulang, kena, ulang. Ulang, kena. Ini nyilih, nyén. Cang. Waduh, aduh, ya, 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 ya. Iya, iya, iya. Suksma, Pak, eh. Berarti yang tiang ngatin kurang, aduh, tadi tiang nyilih. Halo, halo, jalan mula. Asal bén pok sing nyak, oh. Cang buung, buung igal. Bukan bahasa payangnya buung. Kok glogor ngedeng bahasa buung. Batal igal. Batal apa? Buung. Buung. Buung, buung. Ada. Nah. Mijang. Oh, nyak, dong. Sih, bukan. Di dunia pura-pura kayak banyak anak gedé, kayak nama makan. Nah, sih, iki setting kan ya, mula kena masuk kau jadi sekan gong ya, gitu. Saya kenal sih, ya, sekan gong ya. Dia kan itu kenal. Sing, ngiring nak langsung lah. Bangun, Ci, bangun, Ci, bangun. Olahraga, Ci. Wah, Ci, lalu harus banyak olahraga, Ci. Eh. Udah nyelelek, Ci. Sing ada nyelelek. Tuh, apa tuh? Gitu, gitu. Tingkah. Jaga. Uling pidan ci homo ni, gelah kok aku ci. Aduh, homo. Apa homo aja? Man ci gitu-gitu mana? Aduh, nang udah main helm. Cen helm. Mesti kene tuh. Ngerangki nak mula gitu. Siapa ci, ci jak gelah jit nang ci deh. Aduh, nengil dori, tiang orang tuh ngejit kene, en bol sing dot jit ngen timpal di muka nang ngoyong. Masa di muka kan entuk tuh dene. Adi entuk. Man? Di muka dini menang. Oh, gitu. Aduh, ya paling kali tongos, tiang orang tuh ngejit kan. Pusing tepuk, Ci. Lah, baong lah kori naik. Oh, tepuk, Bang. Iya, ada orang dua saja berpikir lah. Sing ngejit penonton lah ya tuh. Dona jit ngo. Itu ya. Ao. Sing gitu, Cang. Ajo, kan bawa berangkat. Sapir sing nepuk. Kipok namai. Tuan sing nepuk. Kipok nih aku, eh. Lengoh. Adi cang tuyuh ngan cina. Iki maksud cina, ya? Iki maksud cina. Yang sing ada maksudnya. Maksud ini, Ci? Uling tuni cina dia nyilih kuburan gelah, eh. Dot san dengan ci, ha? Dot. Yé, adi jujur san, Ci. Takon ngedot, dot san, dot. Adi kéweh ci masaut. Sekonen ci makat kuburan cang mati ci jani. Eh, nak makarya sing tadi. Sing ada unduk. Eh, kula apa kena mati? Kula apa? Kula belang bungkam, eh. Ya, urin besik. Oh. Ijo ada nak maca rujar apa?